RVA Falam ṭong ih Thuthang ṭha ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, Bawipa ih daihnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. RVA Falam Service. August ni 8, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Habakuk a tumpi 1 a fate 12 ihsin a tumpi 2 a fate 4 tiang, Saam hlabu a tumpi 9 a fate 8 ihsin 13, kan Gospel cu Mate a tumpi 17 a fate 14 ihsin 20 tiang a si. Misenpi hnenih an kir sal tikah mi pakhat cu Jesuh hnenah a ra ih a hmaiah khukbil tahratin, "Bawipa, ka fapa hi zaangfah hram aw. Mirai a nei ih aa nat a thawh tikah cun awlokso ngaingai a si. Meisa sung le tidai sung tla ah a paih aw ṭheu. Na dungthluntu pawl hnenah ka ratpi nain an damter thei lo," tiah a ti. Jesuh in, "Maw zumnak mal le misual mipalh pawl, ziangtik tiang so ka lo umpi hrih ding? Ziangtik tiang so ka lo zawi hrih ding? Nauhak pa cu ka hnenah ra keng uh," tiah a ti. Jesuh in khuavang cu suak dingin thu a pek ih nauhak pa sung ihsin khuavang cu a suak. Cuihsin nauhak pa cu a dam. Cun dungthluntu pawl cu zohman ih theih loin Jesuh hnenah an ra ih, "Ziangah so kannih hmuah kan dawi suak thei lo?" tiah an sut. Jesuh in, "Nan zumnak a mal ruangah a si. Fiangtein ka lo sim, anṭam ci tiah zumnak nan neih ahcun, hi tlang hi hitawk ihsin khitawk ah thawn aw nan ti ahcun a thawn ding. Ziang hmuahhmuah nan tuah thei ding a si," tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh nih khuasia polmi a damternak thu dungthluntu pawl hnenah, "Nan zumnak a va mal lawmmam so," a tinak thu kan hmu. Dungthluntu pawl khuasia polmi kha an dawi suak thei lo tikah Bawipa Jesuh hnenah a thuptein an sut. "Ziang ruangah khuasia kan dawi suak thei lo?" an ti. Bawipa Jesuh nih, "Nan zumnak a mal ruangah a si," a ti. U le nau pawl, dungthluntu pawl nih khuasia polhmi kha dawi suak ding an duh zet ko nain an ti thei lo. Bawipa Jesuh nih thil thupi zetmi a sim. Mate 17:21 sungah, "Thlacamnak le rawl ulhnak lawngin a dawi thei a si," tiah Bawipa Jesuh nih a sim. U le nau pawl, tumtahnak pakhatkhat kan nei tikah tuah thei ding le tuah thei lo ding kha kan thinlung ah a um. Kan tuah thei ding timi zumnak kan nei asile harnak kan tong tik khalah kan pahsuak thei, hnaihnawknak a phunphun kan parih a thlen tik khalah poi kan ti lo. Kan tumtahmi cu kan hlensuak ṭheu a si. Mithianghlim Paul nih ziang a sim tile Filipi a tumpi 4 a fate 13 sungah, "Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei," a ti a si. Curuangah Pathian in Paul kha a hmang ih lamdang zet mangbangza pawl a tuah. A pawa le a taingerh puan pawl hman kha mina pawl hnenah an ken tikah an natnak a dam ih an sung ihsin khuasia pawl an suak. Dungthluntu pawl tla Bawipa Jesuh vancung a kai hnu thlacamnak le rawl ulhnak thawn an um ih mina tampi an damter, khuasia tampi an dawi suak a si. Tirhthlah a tumpi 5 a fate 16, a tumpi 8 a fate 7 sung khalah kan hmu. Dungthluntu pawl ih Jesuh hnen an dilmi cu Luka tumpi 17 a fate 5 sungah, "Kan zumnak hi ṭhangter sin aw," an ti a si. Zumnak ṭhangso sinsin dingah Bawipa Jesuh hnen an dil a si. Kan zumnak ṭhangso dingin thlacamnak kan nei dah maw? Kan thlacamnak hi lei thluasuah hrang lawnglawng ah kan dil ngah ṭheu maw? Bawipa Jesuh nih mina pawl a damter tikah, "Na zumnak in a lo damter zo," tiah a ti ṭheu. Paul nih Korin kuatkhat tumpi 2 a fate 5 sungah, "Curuangah nan zumnak cu minung fimnak parih bunmi si loin Pathian cahnak parih bunmi a si sawn," tiah kan hmu. Kan zumnak hi mah le mah zumawknak asilole rinawknak kha si loin Pathian hnenah kan bun sawn ding a thupi a si. Kan ti thei lomi pawl kha Pathian in in tihsak ding a si. Kum 1889 March thla ah Mother Francis Xavier Cabrini cu New York ah a thleng. Culai ah Sister cu malte lawng an si. Paisa tla malte lawng a nei. Mother cu Bishop Coligny hnen a feh ih Italian nauhak pawl hrang ngakṭah tlawng on ding a dil. Bishop in paisa ziangzet na nei a ti ih malte lawng ka nei a ti. Bishop in ngakṭah tlawng ong ding ahcun paisa tampi a ṭul. Mother, nang na neihmi cu tipung sungih ti forh khat bangtuk a si, ziangtin a cang thei pei, tiah a sawn. Mother in Bishop pa cu hun zoh ih, kannih cu Bawipa Jesuh zirhmi thlacamnak kan cam tikah nitin kan ei ṭulmi rawl in pe aw, tiah kan dil a si lo maw? Neta hrang cu neta ah in pe vivo leh ko ding a si lo maw, tiah a sut. Cutikah Bishop pa khal in tlawng ong theinak a pe. Bishop pa ih bomnak, Pa Pathian ih bomnak in zarhkhat sungah hnaṭuan cu an thawk. 1917 kum December thla ah Mother a thih tikah Europe le America ah tlawng 67 an dinsuak thei a si. Ngakṭah tlawng, sizung, pipu run inn, tlawng phunphun an ong thei a si. Amah Mother tla cu mithianghlim ih khaisan a si. Paisa malte lawng a nei ko nain Pathian hnenih a zumnak ruangah nehnak a hmu ngah a si. Curuangah Hebru tumpi 13 a fate 7 sungah an nun sungih an umtlandan le an thihnak thuhla pawl kha ruat sal uhla an zumnak khal cawng ṭha uh. U le nau pawl, zumnak in thil kan ti thei a si. A ngaitu nan zate parah thluasuah a thar in lo pe hai hram seh. Amen.